E, ni bula, ni bula. Bula vinaka Talaitui Bulivou. Bula vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua, siga Moniti, na ika5 ni June. Bula vinaka Semi Waqa. Vei kemudou na sema rawa mai na yakavi oqo, na noda tukuni. Vei kemuni ragone, sa tekivu tale na noda gauna ni tukuni. Bula vinaka naita Jone Batiwale. Dou bula vinaka na sema tiko mai na University ni Ceva ni Pasifika mai Laucala. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Turaga osooso na turaga oqo, Jone Batiwale. Au dau marautaka na nona dau veitokoni mai vakalevu ena noda porokaramu ni tukuni. Vei ira na gone ni Nadogo. E, Nadogo, ni tikina o Nadogo ena yasana vakaturaga o Macuata. E, kevaka ra vakarorogo tiko mai o ira na gone ni Nadogo, se ra vasu ni Nadogo, se marama beka ni Nadogo, na marama tumudra, se turaga ni Nadogo, na nodra kuku, gauna vinaka oqo ni mera sema mai, e? Qo na dua ga na tukuni lekaleka sara eda na gade tiko kina, ki na yanuyanu, na tikina o Nadogo ena yasana o Macuata, e? Vinaka vakalevu. So vei kemuni sa suka mai na vuli, e? Laveliga ko lai vuli nikua. O, vinaka, raica. Gone vinaka ko ra lai vuli. E? Laveliga ko e vakarorogo vei qasenivuli nikua. E? O, raica, vinaka. E? Tovolea me na dau vakarorogo, e? Ko vakarorogo vei qasenivuli, ena levu na ka o na vulica. E? Eda na vakaraitaka tale tiko ga vei qasenivuli, vei ticha, ni o iko gone vinaka mai vale. E? Nanuma tiko ni da dau gole koronivuli, o ira na noda qasenivuli era lai tomana tale tiko ga na veisusu mai vale. E, da vakavinavinaka vei ira na noda ta, o ira na noda na, ena nodra veisusu tiko mai vale vei keda, e? Da vakavinavinaka vei ira ni ra sauma tiko na noda vodovodo, e? Laveliga ko e vodo basi koronivuli nikua. O, raica. O, vica na liga o raica ya? Dua, rua, tolu. Raica ra vodo basi. E? Sega ni macala, so beka ra vodo boto? E, so ra vodo tiko na waqa. E, laveliga ke o vodo boto e koronivuli. Oi, raica, raica ya, so ra vodo basi, so ra vodo boto. Laveliga ke o taubale. Laveliga ke o taubale. E? Oi, raica, so na liga o raica. Vinaka, vinaka vakalevu na vosota tiko. E? Vosota tiko na taubale, dau lai tiko na draki ca, so beka na gaunisala, se taubi na uca, e? Ia, na noda vosota ya ragone, mai muri, o na sotava kina na kena vinaka. E, vinaka vakalevu na vosota tiko. Vinaka vakalevu, bula vinaka qasenivuli Sofia Loloma. Io, e? Kila na marama qo, marama dau taubale. Marama momo qaqa, na marama ni Ca'audrove qo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, qasenivuli Sofia. So vei ira qo, raica sara lai qasenivuli. Ia, era vodo boto, se era taubale. E? Na duidui vanua eda tu kina ena veiyasai Viti, eda marautaka tiko ni ko marautaka tiko na lako i vuli, ena ka vinaka e tiko mai liu. E, ia, sa da na gole sara yani qo meda na talanoa mada, ia, eda na rogoca mada e dua na sere. E? Sere qo baleta ni da gole tiko i na yasana vakaturaga o Macuata, eda na rogoca mada kina e dua na sere totoka mai Macuata. E, vuqa vei keda sa da dau rogoca tiko na sere qo. Au mada ga na gauna dau rogoca kina au dau taleitaka sara ga, dau vakanananu lesu tale ena noqu a dau gade tu i Labasa, au sa lesu sara mai na yanuyanu totoka o kea. Dou bula vinaka na tiko mai na yanuyanu o kea, na koro o Yaro, ni sa bula vinaka, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai Labasa kei na veivanua volekata. E? Vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara. Vakabula tale tiko na vuvale na Simmons. vei Jupili, vei ira na vuli tiko ena University ni Ceva mai Laucala, mai, vosoti au, mai Labasa, Labasa campus. Vinaka vakalevu Jupili na dau veiqaravi tiko vei ira na gonevuli mai na University ni Ceva mai Labasa. Vakabula tale tiko ga vei qasenivuli Mere Buli Sovasova, ni bula vinaka Radini, vinaka vakalevu na dau veiqaravi tiko vei ira na lalai. Ara na yadra Jim Delai, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda tukuni ena siga vinaka nikua. Siga Damuavanua, totoka vakaoti na sere qo, e vola e rua na turaga o Sevene Rokodua kei Tevita Nalawa. Sa totoka dina vakaoti e na sere oya, a Siga Damu a Vanua, e rau a vola na turaga e rua oqo, Sevenaia Rokadua kei Tevita Nalawa. Eda marautaka sara vakalevu ni tu na noda taledi o ira na dau vola sere, rogorogo vinaka dina na domodra na turaga kei na marama ni yasana vakaturaga o Macuata, ena nodra lagata tiko na sere oya, Siga Damu a Vanua. Ia ragone, sa na toso tale tiko na noda tukuni, eda na gole sara tiko ina kina vakaturaga o Nadogo. Sa dua na gone balavu, eda sa voleka ni dua na yabaki da qai sema tale qo ragone, kerea veivosoti sara, baleta o teacher, Doctor T, levu sara na nona osooso, e? Me vaka ni o ni a kila ni au a gole i Rope, sa lesu tale mai, sa tiko tale qo i Hawaii, sa sereki tale qo na neitou vuli, qo sa qai rawa vei au meu dabe meu na talanoa yani vei keda ena siga vinaka nikua. Ia, se bera ni da gole yani ena noda italanoa ni tikina o Nadogo, eda na raica mada eso na itukutuku me baleti Macuata. Kila ni vuqa vei kemuni o ni sa kila tiko so na itukutuku raraba me baleti Macuata. Ia, se bera mada ya, qo na veitikina eso mai Vanua Levu au sa talanoataka oti, e? Vei kemuni na Ta vata kei na Na, kevaka ni vakarorogo tiko mai nikua, vakauasivi vei kemuni na Ta, au kila ni levu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, mo ni qai gole na YouTube channel, na noqu YouTube channel, na Talanoa with Doctor T, ni qai tabaka na vakasaribariba ni subscribe. O ni na raica kina e levu na noqu itukuni au sa biuta oti yani. E? Qo na veitikina mai Vanua Levu au sa lesu oti mai kina na noqu talanoa se tukuni. Vakarorogo sara mai qo ragone, qo au a tukuni tiko yani ena kena vakamuri tiko na matanivola vakaviti. E? Laveliga, ko kila na abaca? Laveliga, ko kila na abaca? O, vinaka. Vinaka ragone. Mai, kevaka o kila na nomu abaca, o na kila sara ga na kena vakamuri tiko na abaca ena veitikina mai na vanua vakaturaga o Caumatalevu, o Cakaunitabua, kei na vanua vakaturaga o Lalagavesi, e? Na tolu na yasana mai Vanua Levu. Au sa lesu oti mai na tikina o Bua, Cikobia, Cakaudrove, Dama, Dogotuki, Koroalau, Kubulau, Labasa, Laucala, Lekutu, Macuata, kei na tikina o Mali. Na iotioti ni tikina eda gade tiko kina. Sa dua na vanua levu da gade kina ya. 12. Kevaka wiliwili tiko mai, 12 na tikina. Nikua na kena ika13 na tikina o Nadogo. Ya na veitalanoa eso, kevaka o ni via raica na noqu video ni tukuni mai na 12 na tikina oya, ni gole ena noqu YouTube channel. Talanoa with Doctor T, ena YouTube, ni subscribe. Na levu ga ni subscription, e gole kena vinaka. Ia, ena vanua o Macuata, au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa kila tiko so na itukutuku raraba me baleti Macuata, qo na itukutuku e kilai levu tu, e? E tukuni kina ni mai Macuata e vica beka, Laveliga mada ko kila, e vica na tikina tiko e Macuata. Qo sara na sauma beka o ira na Ta kei ira na Na. E vica mada na tikina e tiko i Macuata. Kevaka o kila na sau ni taro ni biuta mai ena chat. Vei kemuni na sema tiko mai. Vilikesa Ramaqa, ia, qo na matasere mai Nasekula, mai Labasa. Eratou lagata tiko na sere oya. Na sere ni Siga Damu a Vanua. Vinaka vakalevu na sema mai Vilikesa. Ia. Vei kemuni na sema tiko mai, bula vinaka Bobby Mohammed, bula vinaka, bula vinaka naita Joji Bakoso, Angela Steiner, Nela, aloha. Thank you for joining in. Doing storytelling for children in Fiji, the province of Macuata and the district of Nadogo. Ia. Thank you for joining in. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vica mada na tikina ena yasana o Macuata. Laurai mada e vica era na kila. Bula vinaka Samu Turagacati, bula vinaka Kelerayani Launiu, Akata Ravouvou, Diso Likusuasua, kei Rusiate Balaivuna. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi oqo. Ia, au na wilika mada yani na veitikina ena yasana o Macuata, me ni qai biuta mai e vica na iwiliwili. Kevaka o kila e vica na iwiliwili ni tikina e Macuata, ni qai biuta mai ena chat, e. Qo na tikina au rawa ni biuta yani, tikina o Macuata, o Mali, Dreketi, Cikobia, Namuka, Dogotuki, Udu, Sasa, Seaqaqa, Labasa, Nadogo kei Wailevu. Raica, Nadogo eda na veitalanoataka tiko nikua. Ia laurai mada, o cei mada a vakarorogo tiko ka rawa ni rogoca na iwiliwili au biuta ya. O cei mada e kila? Laisani Mule, bula vinaka. Au nuitaka ni o ni na tukuna mai e vica mada na tikina ena yasana o Macuata. Kevaka o ni kila na kena isau, ni qai biuta mai ena vanua ni veitalanoa ena monalivaliva oqo. Ia, eda na gole sara yani qo ki na tikina o Nadogo, e, da raica yani na iwiliwili levu ya ni tikina ena yasana o Macuata. E dua na tikina qo Nadogo, au kurabuitaka na levu ni yavusa. Au kurabui sara ga, au rawa ni kaya, ena noqu raica na veitikina kece e Macuata, e levu taudua tiko o Nadogo. Kevaka o ni turaga se marama ni Nadogo, meu sa bulasia, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu Jone Buadromo, sa biuta mai o koya qo dua na nona sau ni taro, Makereta Ciri, malo bula, Bereta, bula vinaka, Bereta Vui. Ia, vinaka, vinaka vakalevu. Jone Buadromo, biuta mai o koya e 11. Laurai mada o ratou na kena vo eratou vakarorogo tiko mai qo. E donu beka o Jone Buadromo se sega? Ni biuta mai na nomuni wiliwili. Vilikesa biuta mai o koya e 11, vinaka Vilikesa, vinaka Jone. Ni biuta mai na wiliwili e vica na tikina ena yasana o Macuata. Ia. Na nomuni sauma tiko mai na nomuni taro qori, toso sara tiko na veitalanoa, ni da na gade tiko ena tikina o Nadogo. Au mada ga au kurabuitaka ena levu ni noqu marau ena veika au kunea ena vanua oqo o Nadogo. E tukuni tiko ena tikina o Nadogo, e 10 na koro e Nadogo, e 25 na yavusa. Dua na tabana levu. Au mada ga au sa kurabui sara ga, e. Au vakavinavinaka kina, da taleitaka ni tu so na mataqali tukutuku vaqo, da rawa ni da veiwaseitaka, se da veiwaseitaka ena dela ni loloma, kau marautaka sara kina vakalevu me da mai veiwaseitaka. O sivi vei ira na gone, e. Vinaka vakalevu Ana BK, 11, o, e raica, ratou sa le tolu, Vilikesa, o Ana vata kei Jone, ratou biuta kece mai e 11. Okay. Okay, na 11 e biu tiko mai qo. Okay, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sauma tiko mai na taro, e? Ia, da na raica mada qo na 10 na koro ena tikina o Nadogo. E, 10 na koro ena tikina o Nadogo. Vinaka vakalevu Malakai Tadulala, o Cat SK, koya duadua e duatani, o Malakai ka tala mai o koya e 11, o Cat e 12. E, sa rua na fika ya, 11, 12. O cei mada e donu vei iratou? E? Ia, vinaka vakalevu, tomana tiko ga mai na nomudou wiliwili, vakavinavinaka vei kemuni na vakaitavi tiko mai na noqu vakatataro, e? Ia, da na raica mada qo na 10 na koro ena tikina o Nadogo. Ni vakarorogo sara mai ra gone, qo na yaca ni koro. Vunivutu, Kavewa, Nabutubutu, Nasasa, Nubu, Mouta, Nakelikoso, Navukebuli, Sogobiau, kei Caurokorika. Rogo vinaka dina, e? Na 10 na koro oqo. Ni bula vinaka na sema tiko mai Nadogo ena yakavi vinaka nikua. E levu na ka da na vulica nikua me baleti Nadogo. E na 10 na koro e Nadogo. E vinaka vakalevu Ateleite Bulivou. Sa rua qo na fika, 12, 11. O cei mada e donu? O cei mada e donu? Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, na 10 na koro qo, au qai raica na noqu vakatitiki ra gone, e 25 na yavusa. Au mada ga sa dua na ka noqu qoroqoro. E, 25. Au na wilika yani vei keda. Oti ya sa da na rogoca sara na noda tukuni. Na yavusa qo kau vakasokumuna mai qo, kevaka au cavuta cala so na yaca ni yavusa au kere veivosoti yani. Baleta ni so na yaca ni vanua qo sa bau rogorogo vinaka dina. Au sa qai rogoca vakadua so na yaca ni yavusa. Kevaka e so beka na ka e mai veisautaki ni tukuna mai vei au, baleta qo ko ga na ka au vakasokumuna rawa kau wasea yani vei keda, e. Qo na 25 na yavusa kau vakasokumuna rawa mai. Na yavusa o Nadogo, Wainikoro, Natola, Tabariki, Savu, Sogobiau, Daku, Mouta, Kavewa, Nalagi, Nubu, Vugalei, Nabucakoto, Vadramata, Savuriti, Kedekede, Qelewara, Sawana, Matiavi, Navutu, Naviri, Natolaitibitibi, Wavuwavu, Walana, vata kei Korovou. 25. Wow. E? Totoka dina. Au nuitaka ni donu beka na wiliwili ni yavusa kau sa biuta yani, kei na yacadra tale ga. Rogo vinaka dina, e? E vica na yaca ni vanua oqo, vei keda na vakarorogo tiko mai. Au wilika, kau taleitaka ni au raica eso na vanua oqo, vaka mada oqo, o Kedekede. E tiko e dua na koro makawa, na yacana o Kedekede, mai na yanuyanu o Lakeba, mai Lau. Vaka tale ga kina e dua na yavusa oqo o Vugalei. E? Rawa ni o ni biuta mai na chat oqo, na vanua ni rogoca kina e dua na koro o Vugalei. E sala beka o cei e Viti tiko kina o Vugalei? Kevaka o kila na kena isau, ni biuta tale ga mai ena noqu vanua ni veitalanoa e ra qo. E totoka dina, e? E na rua na vanua au kida sara ga noqu rogoca, e? Io. Dina taucoko qasenivuli Sofia. Dina sara ga, e, so na yaca ni koro, sa rogorogo vinaka dina, e? Kei na yaca ni yavusa. Io. Donu vinaka Ana BK, donu tamai Ru. Io, o Vugalei, ena yasana o Tailevu. Ko e dua na yavusa, ena tikina o Nadogo mai Macuata. E, totoka dina. Donu vinaka, Vuni, o, bula vinaka talatala Luke, vinaka vakalevu, cola vinaka Momo, donu vinaka Vilikesa Ramaqa, io, Ateleite Bulivou kei Sofia, donu, Vugalei, ena yasana vakaturaga o Tailevu. Raica, mai Tailevu ki Nadogo mai Macuata. Rogo vinaka dina, ni da raica so na yaca ni vanua oqo. Dua tale na vanua oqo o Daku. Dua tale ga na yavusa oqo o Daku. Rawa ni o ni biuta tale ga mai ena chat oqo na dua na vanua e Viti ka kune kina na yaca oqo na Daku. Totoka dina, da raica oqo na yaca ni vanua, ragone, na vanua era veitokoni kina na noda qase, era kauta tiko na yaca ni vanua. Na yaca ni vanua oqo, ko ra veiwekani tu. Ra veiwekani tu. Donu vinaka. Vinaka vakalevu Vilikesa Ramaqa. Io. Donu vinaka. Io. Io, so na yaca ni vanua, Kabariki, dina sara, Vugalei, o Daku, mai Tailevu. Io, donu vinaka. Totoka vakaoti vei kemuni na sauma tiko mai na taro, e. Ia da na lesu tale na wiliwili. Na wiliwili ni tikina ena yasana o Macuata. Vei iratou na naba 11. O yau e tiko vei au e 12. E? Au na qai wilika tale ni vakamalua ni se bera ni cava na noda veitalanoa. Ena noqu biuta tiko ni 12 na tikina ena yasana o Macuata. E? Vei iratou na 11, dou qai raica mada mai, e? Kevaka e tiko e de cala beka na noqu, de 11 beka, na kena vola tiko e 12. Dina sara, talatala Mudu, io, Daku ena yasana o Tailevu. Vinaka vakalevu. Jose Leoni Lovo, Iliesa Koto, Seta Lalagavesi, Salote Gukirewa. Sa dou bula vinaka mai Japani. Konnichiwa. Totoka vei kemudou na sema tiko mai, kei kemudou na sema tiko mai Amerika kei Niusiladi, e? Toso tiko na noda tukuni ena siga vinaka nikua. Raica qo, so na yaca ni yavusa, so na yaca ni koro sa talei dina, e? So na, au na cavuta tale na tini na koro mai Nadogo, mai Macuata. Vinaka vakalevu vei kemudou na sauma tiko mai na taro. Tini na koro mai Nadogo: Vunivutu, Kavewa, Nabutubutu, Nasasa, au nuitaka ni donu na noqu cavucavuti ya, Nubu, Mouta, Nakelikoso, Navukebuli, Sogobiau, kei Caurokorika. Qo na tini na koro ena tikina o Nadogo. Wow! Totoka vakaoti, da vakabula sara tiko vei ira kece na veikorokoro oqo ena tikina o Nadogo ena yasana vakaturaga o Macuata. E raica, levu na ka eda mai vulica vata nikua ena noda na tukuni tiko, e. Kau na vakaraitaka tale yani qo na mape. Na mape vaka ni o ni kila ragone ni o dou taleitaka vakalevu na jokaravi, e? Dua tale ga na mape qo vakarautaka tiko mai meda na raica vata mada e vei na noda vanua e tiko kina o Nadogo. E? Da na raica vata mada qo na vanua e tiko kina o Nadogo. Kei kemuni tale ga na sema tiko vakaveiwekani i Nadogo, meu sa bulasia, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Qo. E, ni sa raica na mape. E, ke vola, Laveliga ko sa lesu mai Labasa. E, ko Labasa toka i ra qo. O Nadogo, vaka meda gole cake tiko yani ki Udu. E? Vaka da gole cake tiko yani ki Udu. Na tikina e taravi Nadogo o Namuka. E? O Nadogo qo. E, Nadogo qo, sa qai tiko o Namuka, sa qai tarava yani o Dogotuki, sa qai tiko sara yani cake na tikina o Udu. E? Dua na ka bibi qo na noda kila na noda jokaravi, e? Au mada ga levu sara ga na ka au vulica kina, au bau kalougata niu sa lai butuki Vanua Levu mai. So na vanua qo au taleitaka vakalevu na vanua qo Nadogo, kei na tikina o Namuka, na macawa mai qo da na gade tiko kina e Namuka. E levu tiko na yanuyanu eratou ciri tiko qo i wai. Raica qo. E levu na yanuyanu qo era ciri tiko i wai. E dua na yanuyanu qo eda na gade kina nikua. Eda na gade kina nikua. Laveliga tale ga, o cei sa bau kila e dua na yanuyanu e dau ciri tiko mai Vanua Levu? E dua na yanuyanu, ni ko butu vaqo na yanuyanu qo, tiko ena dua na drano. Qai dau toso. E toso na yanuyanu qo, se dau toso tiko na gauna makawa sara, ragone, gauna makawa. Me yacova tiko ga qo, se toso tiko ga na yanuyanu qo, e? Totoka dina ni da raica na veika e matalia kina na vanua e Viti, e? Da marautaka ragone ni tu so na veika veivakurabuitaki vaka oqo. Qo na veika vaka oqo ragone, era dau lako mai kina na wekada mai veiyasai vuravura, e? Mera gole mai kina. Donu vinaka, Elenoa Tuisawau. Io, tiko kina na waqa qele. Io, dina sara ga. E veivakurabuitaki dina. Vinaka vakalevu Elenoa Tuisawau. Vei kemuni na sema tiko i Nadogo, ke tiko so na italanoa makawa vaka oqo, ni qai vakauta mai vei au dua na kena ilavelave, meu na qai wilika yani vei ira na gone. Qo na ka eda na vulica tiko ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ragone na vakarogo tiko mai na noda jokaravi qo. E ca qo na mape kei Viti. Yanuyanu levu qo Viti Levu. O keda nikua da gade sara tiko i Vanua Levu. E ca qo na tauni qo o Labasa. E, na tauni levu qo o Labasa, o Nadogo koya toka vakalailai cake qo. E, o Udu Point qo. E, Udu Point. Macawa mai qo eda na gade tiko kina i Namuka, koya na tikina tarava mai Nadogo. E, qo da na raica mada qo e so na mape makawa. Raica na mape qo, ko sa ka makawa sara ga qo, se gauna ni koloni sa caka tu kina na mape qo ragone. Mape makawa, e? Ia, kevaka da raica vakamalua na mape qo, ratou sa vola toka kina qo na yanuyanu qo Rotuma. Ia, ke da raica vakamalua qo na mape kei Vanua Levu, sa toka qo Kia. E? Toka qo na yanuyanu Kia. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara Elenoa, na sema tiko mai, totoka vakaoti. E, sa vinaka vakalevu, levu na ka da na vulica nikua, me baleta na tikina o Nadogo, e? Ia, vinaka vakalevu sara na sema mai. Da qai raica na veivanua qo e Vanua Levu, levu tiko na yanuyanu ko era ciri tiko qo, yanuyanu o Mali, keda sa gade oti i Mali, keda sa gade oti i Kia, e? Qo nikua eda na gade tiko na yanuyanu o Kavewa. E tiko tale ga na yanuyanu o Druadrua. Qo ra yanuyanu kece qo ra ciri kece tiko ena waitui qo, na toba qo, meda gole cake, meda gole cake tiko yani vaya i Udu, e? Ia. Toso sara tiko na noda veitalanoa, laurai tiko qo so na mape makawa. Raica qo ragone, na mape qo ko da raica tiko qo, e se taba sara ena yabaki 1932. Wow, 1932. E, 1932. Sa taba kina na mape qo. Ia, dua na ka au taleitaka niu raica na mape qo. E, niu raica na mape qo ragone, au qai raica vakamalua na mape qo sa volai toka mai kina na yanuyanu o Kavewa. E, ko na mape, ko na yanuyanu eda na veitalanoa tiko nikua. E, 1932, 1932, ni vosoti au, sa toka kina na yanuyanu o Kavewa. Toka tale ga kina na yanuyanu o Mali, e, sa ra droinitaki toka qo. E, qo, sa ra toka qo, sa ra toka qo na yanuyanu qo. E, totoka dina ni da raica so na mape makawa vaqo, sa ra volai tu kina so na yaca ni vanua, e? Ko da veitalanoa tiko kina. E, na vica na macawa ka tu mai qo, eda na gade wavokiti Vanua Levu ragone. E? Laviliga ko gone Vanua Levu vakarorogo tiko mai nikua. Vinaka. O, raica, lelevu sara gone Vanua Levu. Vinaka vakalevu, e? Ke gone ni Bua se gone ni Cakaudrove, kemuni na vakarorogo tiko mada ga nikua, qo nodratou cagi mada mai Macuata. E? Nikua nodratou cagi mai Macuata ni da na gade tiko i Nadogo. Ia. Qo tale, dua tale na mape makawa qo. E, dua tale na mape makawa. Ia na ka au taleitaka tale ga kina na mape qo, mape makawa, dau taleitaka na raica na mape makawa vaqo. Raica qo, toka mai qo Cikobia. Raica qo, yanuyanu o Druadrua. Raica qo, toka qo yanuyanu o Druadrua. Sa qai toka qo o Kavewa. U, raica. Kevaka o gone ni Kavewa. U, raica, marau sara sa lo toka qo o Kavewa. Raica qo, toka tale qo o Mali. Toka tale qo o, cei tale qo, Kia. Raica, ciri toka qo Kia. E, da marautaka ni ra lako mai na kai valagi, e nodra lako mai na gauna makawa ragone, era mai droinitaka levu na mape vaqo, eda marau, e, ni volai toka kina so na yaca ni vanua e lako mai kina o Kuku, e? Qo sa qai rawa ni o ni vakaraitaka i koronivuli, lako vei ticha ni mataka. Tukuna, o ticha, o Doctor T, ko vakaraitaka tiko vei keimami na mape makawa, au qai raica kina na koro nei Kuku. E? Se o raica kina na koro nei Nana. Raica, qori sara ga. E, qo na ka eda rawa ni da veiwaseitaka nikua, na bibi ni noda kila na jokaravi kei na vanua era tiko kina na veiyanuyanu kau cavuta tiko. E, da raica mada qo na yanuyanu qo Kavewa. Raica qo, qo o Mali. E, o Mali toka qo. Laviliga ke gone ni Mali. O, raica qo, na yanuyanu qo ciri toka qo. E, ciri toka qo o Mali. Oti ya, sa ra qai vodo qo na patipati. E, ra gole sara i Kavewa. Raica qo na yanuyanu o Kavewa. Nikua eda na gade tiko i Kavewa. Levu sara na ka e veivakurabuitaki kina o Kavewa, na nodra maroroi tiko na nodra iyaubula. Rua na iyaubula eda na talanoa kina nikua. Matai, na nodra maroroi tiko na ika bula, na vonu. E vica na yanuyanu lala eda na raica tiko nikua. So na yanuyanu o Vatuiwai, o Vatucicila, vica na yanuyanu o raica tiko nikua era laki maroroi tiko kina na vonu. E, qo na nodra taqomaka tiko me kakua ni ra vakamatei vakayauyau na vonu. E, baleta qo mera maroroi, era manumanu vinaka na vonu. Au dua na manumanu au dau taleitaka vakalevu na vonu. Ke mada ga i Hawaii, au dau lai sili waitui, era qalo tu i wai na vonu. Kemudou sili vata tu kei ira. Era manumanu rairai vinaka. Raica qo, qo na vonu. Raica qo na kena totoka tu na kena rairai. Ia, na 10 na yabaki sa oti, era gole mai e dua na ilawalawa na World Wide Fund for Nature, WWF, ka ratou gole yani na yanuyanu o Kavewa me laki maroroi eso na nodratou iyaubula. E? Sa marau sara, vinaka vakalevu na dogo, ena nomudou maroroya tiko na nomudou iyaubula, baleta me rawa ni da vuli kina na vua ni veiyasai Viti. E, na ka bibi, me da kakua ni da vakasabusabutaka na noda iyaubula, e? Ia. Da na raica mada qo so na itaba, vakavinavinaka tiko vei rau na veiwatini mai Australia, e rau a gole yani ena nodrau laki cakacaka ka maroroi so na itukutuku makawa mai na yanuyanu o Kavewa, e, qo na nodrau gole yani na kena sagai me maroroi na ika bula. E, raica qo, era cakacaka vata kei ira na turaga, marama ni yanuyanu o Kavewa, ena nodra saga me taqomaki ka maroroi na nodra iyaubula. Raica qo, sa ra vakaitavi sara ga na cauravou, gone, ena kena wili na wiliwili ni kabula, e so e biu kina na rapa ena tabadra, me ra na gone era veisokaki kina se ra qalo wavoki kina na vonu, sa ra da kila rawa ni ra mapitaka nodra computer, nodra mona livaliva, e? Qo so na itaba, vakavinavinaka vei rau na veiwatini, o Jurgen Freund, ena nodrau gole yani na yanuyanu o Kavewa. E? Laveliga ke gone ni Kavewa? Laveliga? O, raica so na gone ni Kavewa era tiko qo. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara, e? Ena nomuni sarasara tiko mai ena siga vinaka nikua, e? Qo so na itaba e rau tabaka na veiwatini qo mai Australia na 2013. E rau a gade yani kina ina yanuyanu o Kavewa, ka ratou laki cakava kina qo na teidogo vata kei na maroroi ni kabula. E, raica qo ira na gone ni Kavewa, meu sa bula sia, au kila levu ira na cauravou qo gone yalewa, au kila sara na ka lelevu sara, ni sa 10 na yabaki qo. Kila sara na cauravou lelevu, gone yalewa lelevu sara, e. Qo na nodra sa vakaitavitaki na gone ena teidogo. E, baleta ni sa tekivu me kania mai na waitui na nodra veibaravi. So, raica mada na veidogodogo toka e muri qo. Ia da marautaka, vakavinavinaka vei iratou na Worldwide Fund for Nature ena nodra cakacaka vata kei ira na turaga, marama, cauravou, gone yalewa, kei ira tale ga na gone. Totoka dina na itaba qo, e, raica mada na nodratou matadredredre tu mai qo na gone qo, gone ni Kavewa, ena tikina o Nadogo, ena yasana o Macuata, ena nodra cakacaka vata tiko ena nodra teidogo kei na kena taqomaki na nodra iyaubula. E, vinaka, da vakavinavinaka kina vei ira na gone qo. Totoka dina, e? Au marautaka mo wasea yani so na itaba qo ena yanuyanu o Kavewa. Oti, eda na qai rogoca qo dua na nodra itukuni. E, tukuni makawa ena yanuyanu o Kavewa. Ia, ni sa bula, ni sa bula vinaka. Qo dua na yanuyanu lala, yanuyanu lala qo, era dau laki vakasucu kina na vonu. E, dua na yanuyanu lala qo, da marautaka ni na nodratou maroroya na wekada mai Kavewa, na yanuyanu qo me ra laki vakasucu kina na ikabula. E, qo tale na yaca ni yanuyanu qo, Katawaqa. E, kevaka o turaga beka se marama ni Nadogo, o ni sa na rairai kila beka na yanuyanu qo. E, Katawaqa, era sa biuta sara ga kina dua na notisi vaka oqo, me tabu na nodra vakasausataka na yanuyanu, ra gone, baleta ni ra mai vakasucu tiko kina vonu. E, qo dua na ka bibi, baleta ni ra lako mai na vonu, era dau kelia na nuku, era qai dau buluta kina na nodra yalo. E? Oti sa ra qai lesu tale mai, sa ra qai vakasucu me ra lako mai na luve ni vonu lalai, me ra sa ra tekivu qalo yani i waitui. E, na yanuyanu qo Katawaqa, e vakabibitaki sara tiko ga me ra kakua ni ra kania na lewe ni vanua na yaloka, baleta ni dau lukana tale ga, na nodra vinakata me bulabula tiko ga na nodra wasawasa. E, raica qo, dua na itaba qo, au taleitaka vakalevu na turaga qo, au kila ni so beka vei kemuni o ni na kilai koya. Au kila na yacana beka o Timoci. Se au cala beka, au a vola tiko na yacana. Kevaka o ni kilai koya, ni qai vakabula yani vua, ni koya sara ga e liutaka tiko na veivakatavulici ena nodra vakaraitaki tiko vei ira ga, e qo na yaloka. Ko toro toka ligana qo na yaloka ni vonu. E? Ra vakatavulici tiko na gone me ra taqomaka na nodra yanuyanu, e? Da marautaka vakalevu ni mai cakacaka tiko na Worldwide Fund for Nature ena kena taqomaki na nodra iyaubula. Ia, ya na italanoa, so na itaba mai na yanuyanu o Kavewa, na tikina o Nadogo. Au nuitaka ni o ni marautaka na itaba qo. Ia, sa da na gole sara yani me da na rogoca na noda itukuni. E? Okay, sa donu. Sa vakarorogo ra gone. E, toso sara mai vavoleka. E, toso sara mai vavoleka. Eda na raica kina qo e dua na italanoa makawa ena yanuyanu o Kavewa. E, sa da raica na itaba, sa da raici ira na gone ni Kavewa, sa da raici ira na kena cauravou, so na kena marama, turaga ni vanua o Kavewa. Ia, na rogo italanoa sara. E tikotiko kina e dua na gauna makawa sara. E a bula tiko kina e dua na turaga qaqa. Na yacana o Qayawa. Ia, o koya na nona itikotiko, na turaga oqo, e vakaitikotiko o koya ena dua na yaca ni vanua o Cauorooro. E, Cauorooro. Kila e so beka vei kemuni na wekada mai Kavewa, se mai Nadogo, ni na cavuta tiko so na yaca ni vanua oqo, o ni na rairai ni o ni kila, se o ni sa rogoca beka, se o ni cavutu sara ga mai kina. Au vakatulou saka tiko yani ena dui vanua kece o ni cavutu mai kina ena vanua au na talanoa tiko kina ena siga oqo. Ia na turaga oqo o Qayawa, e dua na luvena o Rokotola. Rokotola sa qai vakawati, watina o Likuwaloa. Qai dua na luvedrau. Na yaca ni luvedrau o Roko Savase. E, Roko Savase. Ia, da qai raica tiko e so na yaca makawa, e? Noqu talanoa tiko oqo, na nodra bula tu mai Kavewa ena drau vakadrau na yabaki sa oti. Ia, da sega beka ni kila so na yaca oqo se tiko beka ga ena gauna oqo, e? Na kena vakadewataki tiko mai ena loma ni vuvale. Sa qai dua na gauna ya sa tauvimate na marama wati Rokotola, Likuwaloa. Tauvimate, sa qai mani leqa. Sa dua na ka na nona rarawa o Rokotola. Sa qai mani vakawati tale, sa qai dua tale kina na luvena o Manaivonu. E, Manaivonu. Au na gauna au rogoca kina na yaca oqo, au qai raica na italanoa ni kena sagai me taqomaki na vonu kei na ika bula, mai Nadogo kei na yanuyanu o Kavewa, dua beka na veiwekani tiko loma ya, ya dua ga na yaca, e? Sa qai vakawati tale na turaga oqo o Rokotola, sa qai dua kina na luvena tagane o Manaivonu. Kevaka o tiko nomu peni, nomu pepa, vola tiko na yaca ya. E, baleta au na qai vakasukara tale yani na yaca oqo me da na qai semata mai ki na vanua o Kavewa ena siga nikua. Ia, na ka sa qai yaco ni sa mai leqa o Likuwaloa, sa dua na ka nona rarawa o Rokotola. Vakawati tale, dua tale kina na watina, na yacana o Diabe. Sega ni dua kina na luvena, dua tale na ka baci yaco tale, ragone. Mai leqa tale na marama oqo o Diabe. Sa qai dua tale na watina, na watina o Divatu. Dua tale kina na luvena tagane, na yacana o Cavucavu. E? Ke balebale sa tiko mai ya na luvena, e? O Roko Savase, o Manaivonu, vata kei Cavucavu. Sa qai toso mai na gauna ya sa qase sara o Rokotola, sa ratou lelevu na gone. Sa kila tiko na yacadra na gone? E, kila tiko na yacadratou? Roko Savase, Manaivonu, vata kei Cavucavu. Tolu. E, na luvena tagane. Ena gauna sa mai leqa kina na turaga oqo o Rokotola, o ratou na luvena tagane sa qai mai tolu kina na mataqali ena yanuyanu o Kavewa. E, na tolu na mataqali oya, matai, na mataqali o Nasau, oya ratou cabe mai kina o ratou na nona kawa tabu saka yani, o Roko Savase, kena ikarua ni mataqali o Savanivonu. E, da rogo tale tiko mai kina na vonu, totoka dina, e, ni da rogoca oqo. Oqo eratou cadra mai ena, mai vua na cauravou o Manaivonu. Kena ikatolu ni mataqali o Denimanu. Ko ratou cadra mai kina mai vei Cavucavu. E? Koya na vuna au nanuma kina meu tukuna kina vei kemuni ragone, ni toso voleka mai ena telefoni se na mona livaliva, mo ni vola na yacadratou, e, na luvei Rokotola. E? Sa totoka dina ya, da qai raica ya ragone, o ira na noda qase ena gauna makawa, e vakaibalebale tu na yaca ni noda mataqali. Vakaibalebale tu na yaca ni noda tokatoka. Vakaibalebale tu na yaca ni noda yavusa. E? Laveliga, ko kila nomu yavusa? O, vinaka, raica. Levu vei kemuni kila na nomuni yavusa. Laveliga, ko kila na mataqali? Vinaka ragone. Ka bibi mo kila, e? Laveliga, ko kila nomu tokatoka? Vinaka. E? Totoka, vinaka mo da kila tiko na noda talanoa vaka oqo, e? Ia, sa ratou gole mai na le tolu oqo, o ratou Roko Savase, o Manaivonu kei Cavucavu, eratou sa mai bula marau sara tiko ena yanuyanu o Kavewa. E? Ia, Nanuma tiko ragone, na gauna makawa e dau caka kina na ivalu. E so na gauna ra vala, vala mai Macuata i wai, so na gauna ra vala mai Macuata i vanua. E, ia na nodra dau vala oya, sa qai dau tarai iratou tiko na wekadatou mai Kavewa. E, ia qai dua na ivalu qo, na yacana qo na ivalu mai Vunirara. E, vei kemuni na sema tiko mai nikua, na ivalu mai Vunirara. Sa qai wase i rua tu o Macuata. Dua na iwase, eratou lako i Macuata i wai, ko era na veiyanuyanu ya ko ratou toka i bati ni wai, waitui, sa qai tiko tale ga o ratou na veiyasana i Macuata ko ratou tiko e loma ni vanua. Sa qai wase rua tu. Ia o ratou na wekada mai Kavewa, ni sa yaco na ivalu qo mai Vunirara, eratou sa qai dro i Mouta. E dua na yaca ni vanua oqo o Mouta. Sa ra qai dro kina me ra sa lai kere bula. Vata na gauna makawa, era na turaga ni Macuata, so na turaga momo qaqa. E? Sa ratou qai dro i Mouta. Ia, na ka sa qai yaco tale ga, e so tale ga vei iratou mai Macuata i vanua, era sa qai dro tale ga mai Mouta. Sa ra qai mai tu vata tu kei iratou na wekada mai Kavewa. Sa ra qai mai bula veimaliwai tiko ena vanua oqo o Mouta. Sa qai oti mai na ivalu mai Raviravi. Sa ra qai tukuna o ira, meda sa lesu tale mada i Kavewa. Ia, na ivalu, so na gauna da nanuma ni sa na yaco mai na sautu. Eratou se cudru tiko ga ko ratou na valu ya mai Raviravi. E? Eratou sa qai dro tale mai Mouta. Eratou sa qai, o ratou gole tale i Kavewa. E tale mai dua tale na ivalu, o ratou sa qai gutuwa tale qo, o ratou sa qai dro ena dua na vanua o Punika. E? E dua qo na nodra veitosoyaki tiko, era kila vinaka tu na vanua me ra toso kina. Mai Vunika ra mai tiko kina, oti ratou sa qai dro i Batiri. Mai Batiri, eratou sa qai dro i Naqaratu. Mai Naqaratu, eratou sa qai toki Nukuloa. Mai Nukuloa, eratou sa qai toki Narikoso. Oti nodratou veitokiyaki tiko ya na qase mai Kavewa, eratou sa qai lesu tale ki na nodratou yanuyanu. E? Ia, qo na kena sa qai lako mai na itukutuku mai vua na turaga na Tui Macuata ena gauna ya, me ratou sa lesu tale na wekada i Kavewa ni sa mai oti yani na ivalu. Ia, ratou sa baci lesu tale i Kavewa. Baci ka tu tale dua tale na ivalu. E, nodratou sa dua tale na ivalu yaco mai ya, era vakasokomuna tale na nodra iyau kei na biu ena nodra waqa, era sa qai dro yani ki Vuniwai. E, Vuniwai tiko ga qo i Macuata. Nodra sa qai lai tiko ya, sa ra qai lai vakaitikotiko ena dua na vanua na yacana o Sogobiau. E? Vakabula tiko yani vei kemuni na sema tiko na vanua o Sogobiau. Qo na vanua sa ra qai lai tiko kina me yacova ni sa qai sautu vakadua o Macuata. Era sa qai lesu tale ki Kavewa ena gauna sa tekivu me sa vakacagicagi kina na drotini kei Viti. E? Na gauna ya sa donuya mai kina na, sa sega ni yacana tu da dau tukuna tiko na daku ni kuila. Ena gauna ya, na gauna sa ra ciqoma kina na lotu, sa tukuni kina me ra sa biuta na nodra iwau, me ra sa veilomani tale. E? Mai na nodra veitokiyaki tiko ya ragone, era nanuma vinaka kece tu na yaca ni nodra vanua. E? Ia era marautaka na nodra veitokiyaki tiko ya, e sema tiko na nodra veiwekani. Na veivanua kece au cavuta mai ya. E? Ni se nanuma tiko? E? Era dro i Mouta, era dro i Vunika, era dro i Batiri, era dro i Naqaratu, era dro i Nukuloa, era dro i Narikoso. Oti ya sa qai ra lesu tale i Kavewa, ra baci lesu tale mai, era sa qai dro yani Vuniwai ena dua na koro makawa na yacana o Sogobiau. E? Da qai raica tiko ya vei kemuni na gone ni Nadogo, vei kemuni na gone ni Kavewa, o ni vakarogo tiko mai nikua, na rairai na tiko so na nomudou veiwekani makawa ena veivanua eratou lai maroroi tiko kina ena gauna ni valu, ena gauna makawa, e? Ia ragone, na noda itukuni ena siga vinaka nikua, au marautaka ena noqu vakadidike tiko e dua na itukutuku makawa, me vaka ni sa da qai vakarogoca oti ga qo na vakananuma tiko kina na siga ni Talai sa Bale, o Ratu Salala Sukuna, ena yabaki 1923, e a gole yani kina i Kavewa na turaga qo. E? A laki tiko, laki katona mai kina o koya eso na italanoa makawa ena yanuyanu o Kavewa kei na tikina o Nadogo. Au nanuma meu vakasukara lesu tale, qo 2023, na turaga qo e a tiko mai kina ena 1923, 1923. Da qai raica kina na turaga oqo na nona veilakoyaki ena veiyasai Viti, ena kena sagai me maroroi na noda italanoa makawa, tukutuku makawa, ena vukuda na kawa kei Viti. Tabu saka yani. Me yacova mai nikua, e sa vola tukutaki tu na noda itukutuku ni qele, noda iqoliqoli, na veika kece vaya. Meda kila tiko ragone na vanua da cavutu mai kina. Sa mai cava i kea na noda tukuni ragone. Au na via vakasukara lesu tale ena italanoa ni turaga oqo o Qayawa, ena nona vakaitikotiko o koya mai Cauoruoru, ka dua mai kina na luvena o Rokotola. O Rokotola oqo, me yacova tiko oqo, e a tekivu sara ga mai kina ko ratou na le tolu na mataqali ena yanuyanu o Kavewa. Na mataqali o Nasau, na mataqali o Savanivonu, kei na mataqali o Denimanu. Koya gona ya vei kemuni ragone, au nuitaka ni o ni taleitaka na noqu italanoa lekaleka wale ga. Au nuitaka ni o ni na marautaka mo ni na semata tiko kina na veiwekani ki na nomuni yavutu. Sa koya ga ya ragone, au marautaka na noda veitalanoa nikua. Vei kemuni na qase cake, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. John Vulaca, Vilikesa Ramaqa, isa, vinaka vakalevu, Moute dua na yanuyanu. Sa dina, totoka dina ni da raica so na veiyaca ni vanua o cavuta tiko ya, o Mouta, e a dua vei iratou na vanua e ratou a dro kina na veiwekani mai Kavewa ena gauna ya. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara ena nomuni sema mai ena siga vinaka nikua. Nuitaka ni o ni taleitaka na noda itukuni mai Kavewa kei na veika e kilai tani kina o Nadogo ena noda vanua mai Viti. Au sa vakamoce yani vei kemuni ragone ni gone vinaka tiko, vakarogo tiko vei qasenivuli. Na macawa tale ka tu mai, ena mai tomani tale na noda italanoa, eda na gade tiko yani ki na tikina tarava o Namuka. Kevaka o gone ni Namuka, se vasu i Namuka, se ni nomu kuku yalewa mai Namuka, vakarogo mai ena siga Moniti ka tu mai na 5 na kaloko, ena tomani tale kina na noda itukuni. Au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara, ni vakalougatataki na nomuni sasaga ena loma ni macawa oqo. Vinaka, vinaka vakalevu, ni sa moce toka.